Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere yine bir ayın fırsatı ürünüyle beraberiz. Bu ürünümüz eni 70 santim, boy 1.85, derinlikte 69 santim olarak geçiyor. 450 litre net hacim su sağlıyor size. Fiyatı görmüş olduğunuz gibi 3090 liraya düştü. Piyasadan bunu bu fiyatlara bulabiliyorsunuz. Etikette görmüş olduğunuz model kodu 570-505 MB olarak geçer. Çift tartılı olan bir modeldir. Soğutucu 347, buzluk kısmında 103 litredir ve 40 desibel gibi de bir ses seviyesi mevcuttur. Üst tarafta görmüş olduğunuz tek bir rafımız ve otomatik bir buz matiğimiz vardır. Eğer buz kullanıyorsanız pratiktir. İstenmezse komple çıkabiliyor. Sabit değildir. Hem sırttan hem ön taraftan üfleme ihtimali bulunuyor. Bu sayede içerideki ürünleri daha hızlı dondurma sağlayabiliyor. Alt kısımda artı Cool Plus diye adlandırdığı her raf arasındaki şu görmüş olduğunuz havalandırma kanalları sayesinde bir hava sirkülasyonu sağlıyor. Bu sayede de içerideki hava hem eşit olarak dağılmış oluyor hem de kokuların birbirine karışmasını sağlıyor. Daha fresh bir hava sağlıyor. Yan tarafta manuel bir ayarımız mevcut. İç kısmını 8 dereceye kadar değiştirebiliyorsunuz hava koşullarına göre. Ve en altta da tatil modu vardır. Tatil modunu çalıştırdığınızda da dolabın alt kısmında hiçbir şey kalmayacak şekilde boşaltmanız gerekiyor. Bu kısmı 15 derecede muhafaza ediyor. Bakteri vesaire şey yapmasın diye, üremesin diye. Buzluk kısmını da çalıştırmaya devam ediyor. Hani orada bir ürününüz kaldıysa diye. Yan gözlere bakarsak 2 tane yumurtalık geliyor. Aşağı tarafta da standart 2 tane daha bölmemiz mevcut. Kahvaltılık bölümümüz var. 0 derece bölmesi diye de geçiyor. İşte et balık gibi ürünleri günlük saklamak veyahut da kahvaltılık ürünleriniz için. Alt tarafta da yine meyve sebze için çekmecemiz var. Bu üründe bu mavi ışık diye adlandırdığı teknoloji bulunuyor. Şu an fişe takılı olmadığı için sadece ışıklar yanmıyor. Bu sayede meyve sebzeleriniz daha uzun ömürlü kalabiliyor. Şu yan taraflarda görmüş olduğunuz panelden LED aydınlatması var. İçerisinde boylu boyunca LED kanalı mevcut. Raflar tamperli camdır, esnektir. Kolay kolay bir sıkıntı yaratmaz. Bu modelinde şu ön tarafa da bir alüminyum bir çıta eklemiş durumda. Eğer standart ölçülerde işimi görür derseniz, litre olarak kafi gelir derseniz, şu an fiyat performans olarak gayet güzel bir ürün aslında. Ürünümüz için anlatacaklarımız bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Yardımcı olmaya çalışırım. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.